Maradona Maradona Era azzurro il tuo destino Anche se Spaccavano le gambe Maradona La domenica allo stadio Maradona Cori in feste litigate Maradona Il profumo dell'immenso mamma Per la sbaglieri meschino Mamma mamma Questo è il Maradona amore Posizionato Con il mondo sulla testa Scudetto sul petto Le mani sui fianchi Al centro del campo Sta Sulla lancia della pace Della Davida Sotto ci sono tutte le teste Ma nel Napoli divino Maradona Che ognuno interpreta come vuole Fate forte ancora il cuore Maradona Lo riconosco Un secondo te Buongiorno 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 Maradona Maradona Ma più bella tra le stelle Le stelle Maradona Maradona Hai segni viola sulla pelle Maradona Non gli hai mai Non gli hai mai dato retta Maradona Sei più bella Sei più bello di un bambino Maradona Ci sei ancora più vicino Ci sei ancora più vicino Maradona Maradona Quella voglia di arrivare Maradona Nelle nostre differenze Maradona Nelle teste incoronate Maradona Sì Ne troccò la man del Dios Maradona Sì Sì Torino che Milano Maradona Hanno pianto e sorriso Mamma Nelle tue miracles E suo bambino Maradona Continuo in giuno di polista Maradona Uhhh Buon appetito! Buongiorno a tutti, stasera è qui, sulla lancia della pazia, per me, da dove è Stefania? Tu li la mia foto? Cacca sua, Lidia. Bella. No, però tu li la mia foto? Non te la faccio. No, dai, fammi vedere, cazzo. Ah, quelle parole.